zedin kecbazi, ekkán ekkán kecor bodolot ekkán ekkán 1 bosór, 1 bosór háyat barái diyum. Ekkán ekkán kecor bodolot mazé ekkán ekkán ki diyum? Háyat barái. Toi Musa Azraile hoódde, Allah, yar baade fusár loile añí ki hoiyum? Summa maza, yar baade ki? Allah hoódde, Azrail, summal maut, yar baade ki? Allah, foila uggúa háiye de suar, moutor hotá hoi ebbar hoitam. Allah hoódde moutor hotá hoibar age ekkán good news dibi, hoódde yián ki? Za, Musare hobi de, Allah Robbul Alamin loi Musa alaihissalam loi dehá goríbolla beci cók. Ki koi cók ze? Kohe Turor mazé Allare hoódde, Allah, tui dehái de, añáttu saiyum. Direct Allare sual gorédde. Ó Allah, añáttu saito mone hoór, tuáñttu dehá foribó, añáttu tuáñr asól bodi asé de yián saito mone hoór. Musa alaihissalamore hoódde, Allah, yián sai no fari beça. Etolla Musa hoódde íba saibolla añáre fol. Musare hobi de, ó Musa, moutore zodi kobul goros, direct Robbul Alamin loi sakkat gorí faribi. Za. Ferun di fetháiye Azrailore, Musa alaihissalamor hañsé aiccé, ín hoiyé de bekkín hoiyé, hoi baade hoódde, ó Musa, Allah hoiyé de tuáñlla ekkán bóle kúcóbori asé, tuáñlla ekkán ki asé? Kúcóbori. Musa alaihissalam hoódde yián ki? Ó Musa, yián óilde ki hoi faro né? Muntazar goshtan zi sitam suye tu, amade bari namayam ruye tu. Ó Musa, Allah Robbul Alamin sát tabka asmanottú tái jonnotore, asmanore, sát tabka asmanore, jonnotore open gorí diye, jahannamore bondo gorí félaiye. Allah bóle sát tabka asmanot de zominore sazai, Allah Robbul Alamin, tui Musare welcome goríbolla, Allah Robbul Alamin entezar gore, subhanallah. Allah tuáñre barai loibolla, Allah nizor asmanot lami, Allah tuáñlla entezar gore, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamine formadde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Duniyar mazé badcá hoó, gorib hoó, tuáñgor hoó, rifuzi hoó, gerami hoó, dóni hoó, komotala hoó, komota sára hoó. Allah formadde, "Kullu man alaiha fan." Faisala dibo de niyotor de amolor saiyóre. Gorá sai Allah honódin faisala no dibo. Cóitan zibá muallamul malaika, feresta ólor ustad, zanaiyó beci accíl, goráyó beci accíl, mogor niyottán thík no accíl. Zar harone cóitan jonnotot zaibo né jahannamot zaibo ze? Kiyá? Cóitanor bútore ekkán jinis accíl ziyán ananiyot, kibir. Allah Robbul Alamin zeéñtte Adom alaihis salatu wassalamore banaiyé, Adom alaihis salatu wassalamore banaibar bout age óite cóitan asé. Adomore banaiyóre Allah hoódde, "Ó feresta ól, añí uggúa insán zati banaiyí, tuáñrattún ibáre sójida gorá foribó." Sójidar dui kisím. Sójidaye taabbudi, sójidaye taazimi. Sójidaye taabbudi hoóde zibá ebadotor sójida, ekmattro gorá zaibo de Allare, Allah sára honíkkare sójidaye taabbudi gorónnan jaiz nái. Ar uggúa óilde sójidaye taazimi. Age accíl, ehón nái. Allah Hozorot Adom alaihis salatu wassalamore feresta óite loi Ibilisor óite loi ze sójida goitto hoiyé, sójida ibá ebadotor sójida no, tazimor sójida. Yar fore zai Hozorot Yusuf alaihis salatu wassalamore nizor báiyainde bafe sójida goijjé, tazimi sójida goijjé de, ebadotor sójida no. Ebadotor sójida ibá ekmatro gorá zaibo de hare ze? Allare. Allah sára honikiyare sójida goron nan jaiz nai. Allah Rabbul Alamin Hozorot Adamore banai bade Allah feresta de jinnat ólore cóitanore, "Dó cóitan, añí uggwá Adam banai, tottú Adamore sójida gorá foribo." Feresta ól bekkúne goijjé, mogor Ibilis zibá asé ibá hoódde, "Ana khairum minhu." Ana mani cendori, añí, e hoódde. Ana cóbdo ibá beci hóraf. Cóitane hoódde, "Ana khairum minhu." Khairun uzur tara buzér, ismu tafzilor siga. Cóitane hoódde, "Rabbul Alamin, añí Adam, ze Adamore sójida goitté hoór, Adam ibáttun bari beci barik no né? Kiyá? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Kiyólla barik de yián wazayó boyan gorí der cóitane. Allare hoódde, "Allah, añáre banaiyó de óilloi, ze Adamore sójida goitté hoór, sójida Adamore banaiyó de meçi loi, meçi ódde oinore zodi maf dile Allah, oin hodin barik no né?" Allar oçal mana foittó. Allah hoódde, "Ó cóitan, añí tore jahannamor taitel dilam, kiyá? Añár hotá no manodde tolla." Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé ana hoódde cóbdo ibá zetodin dilottú bair gorí no di, nomaz foitte foitte kualor mazé zotani faribá, jubba sulgiran nise dhulai faribá, zetodin foijjonto ohonkar hoódde ciz yián bair no goró, la yadkhulunal jannah. Allar Rosule formadde, honodin jonnotot no zaibo. Man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibir. Ze insanor bútore raiyot dona borabor zodi ohonkari asé de óile, Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jamaat ól, raiyot dona borabor zodi, balur dona borabor zodi hono maincór dilor mazé zodi añí hoóde cóbdo asé de óile, ananiyot zodi asé de óile," Allar Rosulor pak zubane formadde, "La yadkhulunal jannah." Hoçé no zaibo bóle ze? Jonnotot no zaibo, mor muhtaram buzurg dustó. Cóitane jonnotot no zaibo de no zaibo. Ze Adomor zoriya jahannamor taitel faiye, cóitane bóle Allar hoódde, "Ó Robbul Alamin, ze Adomor zoriya añáttu jahannamot za foribo, E Adamor fuzziyain dóri añí jahannamot loi zai faribán. Jahannamor mazé tarare yó loi zai faribán. Ítarare añí gumra gorí faribán. Añáre Allah tui takot do. إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم. Allah hoódde añí taró takot dilam. Hondilla insánor gaar mazé zendilla rokto sole, cóitane bóle añárar roge roge sole. Manúic ólore gumra goríbolla, dinottún dure goríbolla. Allar nobi formadde, ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه. Mogor ze musolmanor maiyafua morotfua Allah de Allar Rosulor hotá hoóde mojlisot zodi aiccé de óile, Allah Robbul Alamin mojlis ibár mazé cóitan goli no fare fán, cóitan ai no fare fán, إلا حفتهم الملائكة. Manúic ólore gumra gorí no fare fán. Sairó dhákottún Allah Robbul Alamin feresta diyóre fára diye, subhanallah. Eçé sairó dhákottú ki fára diye ze? Allar rahmotor feresta Allah fára diye, subhanallah. Dui lombor ammáde, وتغشتهم الرحمة. Allah Robbul Alamin Kuran hádisor mojlisor mazé aiyé de manúic ólor uore bóle Robbul Alamin rahám goríbo, rahám goríbo. Awaz aró hom diyo. Jusot tai ebbar iman bad di félaibo. Tin lombor ammáde Rosule formadde, ونزلت عليهم السكينة. Tin lombor faida, sokina hoóde khususi rahamot, special rahamot, zare tare no de. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, zara nizor cómore kurbani di, Kuran hádisor mojlisor mazé alem ulamare muhabbot goríba. Tin lombor mazé Robbul Alamin manúic ólor uore special rahám goríbo, subhanallah. Yáttun bar ekkán boro faida. وذكرهم الله فيمن عنده. Sair lombor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mazé Kuranor mojlisor mazé zedún manúic aibó, fottí ezzonor bóle nam dóri dóri Arcor malik Robbul Alamin Allah bóle fottí ezzonor nam dóri dóri Allah tozkara goríbo. Mor muhtaram buzurg dustó, tóile Kuranor mojlisor mazé aile laf ne guná rize? Gom gorí laf asé. Hádis corifot asé, e mojlis ibáttun uçónor fuañti fuañti Allah bóle zedún mojlisot aiccé de asé, ítarar bóle zibonor guná Allah maf gorí dibo ya. Allah ki gorí dibo ze? Maf gorí dibo. Etolla Allah pake añára bekkúnore olfo cómo kurbani di Kurani mojlisor mazé aibólla toufik dan gorouk. Macállah, onora beci bák añár nanaró faijja, duwa uggúa añár faijja yó dehá zar. Toi ei hísabe onoráre dekí beci kúci lager. Cátkinna farar hoó, Nino Bassar hoó, añára bekkún ek faijjar dóilla. Toi añár dendá gottú, bandá gottú asé dé, añáttu ar bout háigun elomor etebare, jasamotor etebare, giyanor etebare, buddír etebare bout bari. Táham aññí uggúa dawot goijjí hísabe onoráttu dua loibolla házir óiyi. Onorar samne eggúa ayat foijjí, huzur tara ki hoiyóm de yián buzí félaiyi, ayator mani. Añára yar age duniya yiánot accílam né? No accílam. Añárar age hodún manúic eçé accíl né no accíl? Foicáwala accíl né? Gorib, tuangor, dóni, kómotawala accíl de no né? Ehón añárar bútore kissú gorib, kissú tuangor, kissú foicáwala, kissú lekáforawala asé né nái ze? Añára táikkúm né? Añára yó no táikkúm. Añárar fore zai kiyamot foijjonto zedún aibó, ún táibo né? No táibo. No táikkúm de yián, no tákir de yián. Allah Rabbul Alamin formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Asmanor nise, zominor uore, zedún foran ola asé, Allah pake formadde beggúnottún duniyar dase hayat yián, duniyar zibon yián céc gorí, fottí ekzonottú hoboror zindigi ektiyar gora foribó. کسے کسے بادشاہ تاجدار اشل بسے، او خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine fura duniyar máze, fura duniyar hókumot sairgúa maincóre gosái dil. Hoór ze? Bangladecór hókumot no, fura duniyar hókumot Allah sairgúa maincóre tuli dil. Sairzon fas óiye, duizon fas óiye, duizon fel giyé. Duizon fas óiye, duizon ki giyé? Duwá musolman, duwá Allar ducmon. Ek nombor máze Hozorot Sulaiman alaihis salam. Hozorot Sulaiman hoódde íba hoto boro powerful bacá. Allar hañsé dua gorédde, "Ó Rabbul Alamin, رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي." Ó Allah, añáre en ekkán bacái dan goró, ze bacái yar age yó honíkkare no do, ehóno no do, kiyamot foijjonto honíkkare no diba den, añí Sulaimanor ekkán bacái dan goró. Hozorot Sulaiman alaihis salatu wassalam bacái Allattú magi faiyé de, hattú maiggé de ze. Hozorot Sulaiman alaihis salam zodi bacái magi faiyé de óile, añára zun gór sára, tor sára, bari sára, ar zonor hañsor máze zibon gorídde así, añára zodi magidde óile dec faiyum né no faiyum? Ó sai, faiyum né ze? Sulaiman alaihis salam zodi eto boro powerful bacá faiyé de óile, añára Allattú faiyum né no faiyum? Allah pake formadde, "وعد الله الذين آمنوا منكم." Allah formadde, "Ó imandar maiyafua morotfua, añí Rabbul Alamin wada gorídde, honnúnor loi? وعملوا الصالحات." Zará iman aníba de, Allah razi óiye de éilla amol goríba, Allah formadde, "ليستخلفنهم في الأرض." Huzur tará buzíbo, lame takid, ba nune takid, sokila grammar ekkán. Allah pake formadde, "Ó imandar maiyafua morotfua, tuáñralloi añí wada gorídde, tuáñra zodi iman aníba de, Allah razi óiye de éilla amol goródde óile, añí Rabbul Alamin guarantee, guarantee, Hámaha, hámaha, ليستخلفنهم في الأرض. Añí tuáñrare zominor giros banaiyum, zominor badcá banaiyum. Subhanallah. Allah wada gorédde imandarore zominor ki banaibo buli? Giros banaibo, badcá banaibo. Aijja añárattú accíl de yián foijjonto Mogore gosái di. Aijja rifuzi kemor mazé 10 aitta, 8 aitta zibon gora foredde. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سی زندگی، جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Eilla zindegi yián gorónottún bare no gorónan bout behétor. Yián beccá zindegi, behaiya zindegi, óine naki no óse? 10 aitta góror mazé tuáñr de asé futor bou yó asé, zí yó asé, tuáñra buijjá buri dunó zon asó. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, onora inor fol fon no óibo. Rasta gáçe fuasá zun añárattú nai, biyadob ónne naki adob ola ór? Ke hoóse? Uná adob ola ódde ek nombor, añí ódde onor górottún asórin farat de no. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alaminottú magile dibo né no dibo? Allah cúde añárare de de no. Ferun sino no ze? Ferun zibá, honó maincóre zudi 1 lak tiya diyum, tuáñr fuawar nam Ferun rak, rakíbo né? Ettór hóraf de no né? Allar ducmon, zibá de asé, أنا ربكم الأعلى. Ferun o badcá Allattú magi faiyé de. Allattú magi faiba de. Ferun Allar siyar loi thanathaní gorér. Allah Rabbul Alaminor ze siyar asé, ana, Ferun hoódde, أنا ربكم الأعلى. Añí eri boro húda, nauzubillah. Hone hoódde? Ferune. Ferun loi Musa loi zuddó gorér, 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 gorér. Musa alaihissalam ori za, no ore, no zite. Musa alaihissalam beci gorom nobi. وكلم الله موسى تكليما. Nobi ólor bútore beci gorom tobiyot ola nobi honna zibá? Musa alaihissalam. Azrailoré suar mari sukkana gorí félai diba honna? Hozorot Musa alaihissalam. Azraile bóle Musa alaihissalamor hañsé aiccé. Aiyór hoódde, Musa, tuáñttu zagói foribó, bizar miyad fura giyé goi, zagói foribó. Bizar deit gile tái fare na ar. Musa hoódde, keén zagói foribó, í ki hoiyé de, dhas gorí maijjé de lati, át laijjé de bóle ekku ottót fori sukko bair ói giyé. Azrail alaihissalam suki bale Allar dorbarot giyé. Allah hoódde, Azrail, hoçé fotót eksiden óiyon niki? Allah hoódde, Allah, eksiden óiye de no. Tuáñr zibá Kolimullah asé, Kolimullah duniyar maiya muhabbot sári dito no sar. Kolimullah duniyaittú aito no sar. Kolimullare mootor hóbor honor fuati fuati, ó Allah, añáre suar maijjé de ekku motto tar suk bair ói giyé goi, subhanallah. Allah poigamborore ze cókti dan goijjé, fitibit honikkare no de. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomanat uggúa poluwan accíl, boli boli. Kenana, tar ki nam ze? Rukana. Rukana namor uggúa ki accíl? Boli accíl. Honikka fit félai no faitto. Allar Rosul eddin añçi zar. Rukanaye deki hoódde, "Ya Muhammad, come here." E Muhammad, ikká ai, edike asó. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé, kiyá? عشق آمد لاأبالي فاتقوا. Zar bútore Allar dhor asé, fitibir pawarore no dhora. Dhora né ze? No dhora. Aiyór hoódde, Rukana, aziya kiyólla dhakili? Rukana hoódde, Muhammad, tui duniyar mazé noiya hotá cúru goijjó, noóile tuáñttu hotá iín stop gorá foribó, bon gorá foribó. Zodi bon no goródde óile, añí Rukanattú hoddúr cokti asé de yián tuñí zano. Añáttu tuáñr loi, tuáñttu añár loi boli dóra foribó. Tuáñttu añár loi ki dóra foribó? Boli dóriyum de éçe zodi félai faijjós, tuáñr hotá ziín hoór iín hoói faribí, ejazot asé. Zodi boli dóijjum de éçe zodi añí Rukanare félai no faros, tuáñttu están diya foribó, ze hotá cúru goijjó iín no hoibá de yián están diya foribó. Hotá buzí faijjó né ze? Añáre félai faille hoói faribá, ar zodi félai no faro, tui zuban yián tuáñttu bondo gorá foribó. عشق آمد لاابالی فاتقوا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde mouka failam de yá, yián good luck añár. Hoódde eçé to murar bútore dóille maincé no dekíbo. Añí dailla moidanot zai dóra foribó, maincé bekkúne deké fán. Hoódde yián to aró bála hotá. En hoói wada goijjé. Rukana zaiyóre hoódde, Abu Jehel, Utuba, Caiba, ze Muhammadore bon goríbolla sór, bon gorí no faror. Añí Rukana bon gorí fariyum. Muhammad añár loi wada goijjé de, Muhammad ar zibonot no hoibó hoiyé. Añáre zodi félai no faille ar zibonot no hoibó hoiyé. Tuáñra to zano, añáttu hoddúr bol asé de yián, añáttu hoddúr cokti asé de yián. Mokkar zominot añí Rukanar hono maar fuainde añáre fit félai no fare. Abu Jehel tará hoódde, toré cúnal medal diyum beça, tui zodi Muhammadore ki gorí faros? Félai faros. Tolla añárar torfottún gif asé. En hoi manúic bekkúnore dawot diyé. Yá bol kélar dawot dile zai de añára. Matoka, bas. Buijjó né ze? Manúic bekkún zaiyé, Rukana hoódde íba, raite raitbór gúm no za, ene wada goijjé de, bútore faihana gorí felil. Raite raitbór búthanat goli, Lat Uzzar 308 bút asé de bekkúnore cámne loi, Rukana bóle hoódde, Lat Uzza, mabud ól, huda ól, nauzubillah. Tuáñrattú honó cín no sai. Aziya Muhammador loi boli dóriyum hoiyóre wada goijjí. Tuáñrattú añáre modot gorá foribó. Tuáñrattú añáre ki? Modot gorá foribó. Raite raitbór ziín hoón asé hoiyé. Biyáne fozor óiyer ar gaar mazé tel maki, maçár mazé giyé. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam házir óiye. Rukana hoódde, Muhammad, pozicon lo, tíya, redi ó. Allar nobi formadde, Rukana, añí all time ready. Añí de asé ohón redi de no, age óite redi así. Rukana hoódde, endilla yá, tuáñttú akkúa takkúa nái, pozicon nái tuáñttú. Allar Rosul formadde, añár ibá bací matoiya, bací matai diyé lokkó lokkó kuthi kuthi manúic. Ze dhákottú uzor doiya beci, e dhákottú naingoré kéla. En no ze? Uitará logiyé logiyé dháke zettór mazé itará uzor diya cúdu itar lati mara foóra cúdu. Keén ze? Rukanar dhákottún uzor doiya beci. Muhammad hoódde ibá single, mogor innallaha maana. Powerful Allah Rabbul Alamin asé. Keén ze? Boli dóijje, dóribar fuáñti fuáñti Rosul ar din yián eri di táikke. Uite dóijje de hone? Rukanaye Rosulor keñil sai dóri, eéngorí bol diyóre Rosulore laribálla saádde, Rosulore felaibálla saádde. Rukana bóle Rosulore lari no fare, subhanallah. Hare lari no fare? Rosulore lari no fare, Rosul itar hálot saádde, itattú bol beci fori giyói. Rosul ekkána gorí gaare fitkan mari, Rosulor Rukanare daf gorí felai, Rukanar bóle sinar mazé boi. Allar nobi formadde, "Ó Rukana, tor dara hoçé saá sai? Tor daragan saá sai." Rukana hoó, "Dai, onno hoi bazi abbar dóra foribo." Manúic hodún eén manúic asé de, fiça eggúa háiye íte sáñt no. Ar duwa eggúa háibolla hoó de abbar mas sai, hoó né no hoó ze? Yó Rukana eéngori hoó de, añí ebar onno fai abbar dóra foribo. Hoó de Rosul hoó de, "Thík asé, dór." Rukana abbas dóijje Rosul loi. Yárar zedún akko asé bekkún estemal gorír. Rosulore lari no fare. Rosule lazottún felai dañrar mazé boi. Rosule hoódde, Rukana, foila onno fase bar ot fai baade dóijje de dañra hoçé sa sai. Dañra hoçé? Rukana hoódde, Muhammod, ar ebbar cúzuk. Hoódde ki? Nauzubillah, añár húda añáttu lain siri giyói de óibo. Húda ki siri giyói de bóle? Añí abba akkar Bluetooth join di, añí abbar connection gorí bóli hoi, abbar bóle muúntu loi, ítara kintu fokote fokote táke. Na buzó, muúntu loi, abbar bóle fuzer, fuzer, fuzer. Las bad dóri ore Rosul ar uggúa gep gorí felai. Rukana hoódde, Muhammod, tuñí de asé sadaron manúic no. Añár dóilla Rukana zodi bekkún aileyó, añí sakki dite onore felai no faribó. Subhanallah. تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد sallallahu alaihi wasallam. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, Allah nobi hoódunore beci cóktir etebariyó barik banaiyé, Allah cúndoror etebariyó barik banaiyé, Allah de asé saizor etebariyó barik banaiyé. Hár dheikiyór mazé Allah nobire ki banaiyé? Barik banaiyé. Musa alaihissalam ó Allah eto boro cókti dan goijjé de, Azrailore mariyóre ekmatro suk bair gorí felaiyé. Ki bair gorí felaiyé ze? Suk bair gorí felaiyé. E Musa alaihissalamor zomanat, hár zomanat ze? Musa alaihissalamor zomanat Allah Rabbul Alamin uggúa sontras nazil goijjíl, zibar nam Ferun. Zibar nam ki nam de? Ferune húdair dawa gorér. Húda yián faiyé de Allar oçale, Allattú magi magi, hattú magi. Allah Rabbul Alamine Musare hoódde, "Ó Musa, اذهب إلى فرعون." Ó Musa, Allah Rabbul Alamin Musa alaihissalamore hijrot goráiye. Musa alaihissalam ki goijjé ze? Hijrot goijjé. Hozorot Musa alaihissalam de honnúa Boni Israilor mazé Ferun hoódde ibáye Boni Israil engori zulum goijjé, engori zulum goijjé de. Maiyafuaindóre bandi banai rakító, añárar decór dóilla morotfuaindóre kuli banai rakító. Eddin Ferune cópnot dekédde, af uggúa bóle uçí Boni Israilottún aiyóre ítara ikká golér goi. Ze honó uggúa manúic zodi cópnor mazé sáp deikké de óile morotfua óibo de ónor lokkón bóli. Kiyór lokkón? Morotfua óibo de ónor ki? Alamot. Íte af uggúa deikké de Boni Israilottún uçí ai, Ferunor mohól ziyán asé ikká golér goi. Ítattú dhor laiggé. Íte zedún gonoya asé bekkún dhaháiye. Dhahái baade hoódde, "Ó gonokól, aziya añí ekkán cópnot deikkí, yiánor tabir ki de yián tuáñrattú buzái diya foribó." Gonokóle goni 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 faite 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 hoódde, "Ó Ferun, ze Boni Israilore one gulam banai raikkó, Boni Israilor mazé uggúa fua uçíbo, fua ibáye tui Ferunore duniyaittú dhufai maribó." Ki gorí maribó? Ferune hoódde, "Cómbob né. Zuúnore añí gulam banai raikkí, zuúnore de asé añí ziyólor mazé bon gorí raikkí, únottún uçí abbar añáre maribó de cómbob no, ocómbob." Deikké de. Tarfor din abbar cópnot dekédde, oin ekkán uçíyore Ferunor ziyán de asé, nepeço asé, yíanore zali féler. Ítattú dhor goli giyé goi. Abbar dhakiyóre hoódde, "Ó gonokól, aziya eén deikkí cópnot, yíanor tabir ki?" Ódode ki hotá? Boni Israilor mazé uggúa fua uçíbo, zibáye, "Ó Ferun, tottú foticód bodola loibó ya." Ki loibó de? Bodola loibó de. Ferune hoódde, "Fua ibá aibó de né, aiccé náki aibó? Aibó de né náki aigiyé goi? Tui aicó." Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, gonokólore hoódde, "Ó gonokól, zodi aiyér de óile mari féla foribó, thík asé, buzílam. Zodi aibór asé de óile, fua ibá no aiyé fán keéngorí goríyum buddí diya foribó. Aái no fare fán bebosta gora foribó." Gonokóle hoódde, "Ó Ferun, añára zaá dekír, fua ibáre rukí faron nan cómbob no, añára eén dekír." Háir, tarfore de asé marcel le kaim gorí diyé. Azi óite cami istiri fúañti tái no faribó. Cami istiri ki no faribó? Fúañti tái no faribó. Hamol óiye de unore serang goró. Eçé hodún no de volunteer. E maiyafua uggúa morotfua zur bani bani. Ítarattú hamol ói gele keén goríbo bazi? Córiyot, Allahu Akbar. Mor muhtaram buzurg dustó, duizon duizon zur gorí gorí diyé. Eilla de asé hamol ól mafer. Mafer, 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 mafer. Mor muhtaram buzurg dustó, morotfuain óile mottor kotol gorí fele. Morotfuain óile ki gorí fele? Eén goitte goitte házar házar morotfuain kotol gorí felaiyé. Ferunor uzir zibá asé íba hoódde, Ferun, ze dóronor morotfuain mara cúru goijjós, añárar haz hormo goráibolla tó añára morotfuain no faiyúm. Toi keén goittám? Ek bosór maro, ar bosór bon goró. Ek bosór maro, ar bosór ki goró? Bon goró. Ze bosór bóle maijjé, mara bon goijjé, e bosór Allah Robbul Alamin Hozrote Musa alaihissalamor bái Harun alaihissalam foida óiye, subhanallah. Honnúa foida óiye? Ze bosór mara bon goijjé, e bosór Musa alaihissalamor bái Harun alaihissalam ki óiye? Foida óiye. Foida ói baade ek bosór mari baade ar bosór cúru óire mara cúru. E bosór Musa alaihissalam foida óiye. Ek góror maze tinnúa tinnúa manúic diyé. Howa? Uggúa fulic, uggúa dóroni. Hotá buijjó né ze? Uggúa fulic, uggúa dóroni, uggúa zollat. Hozonor dóri diyé? Ze góror maze hamoldar maiyafuain asé, hamol. E góror maze howa howa security diyé. Uggúa dóroni, uggúa fulic, ar uggúa ki? Zollat. Dóroniye dóribo, morotfua óile fulicore hoi dibo. Fulice loiyóre zollatore gosái dibo ya. Ar gosái dibo. Eilla gorér, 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 gorér. Allah Robbul Alamin, "وألقيت فيها محبة مني." Hozorot Musa alaihissalamor maar górot hozon? Tin zon. Hozon ze? Tin zon. Uggúa fulic, uggúa dóroni, uggúa zollat. Dóroni bóle zibá dóribar lagiyé, Allah Robbul Alamin, "وألقيت فيها محبة مني." Allah muhábbot dali diyé, dóribar cómot de saát diba morotfua, ki fua? Morotfua mogor, dóroniyo beiman, dóronittú bóle en muhábbot laadde, fua ibáre bicí ki lager? Muhábbot laadde, dóroniye maarot dasse guró, folanar ma, añár zimma de fulicore hoi don, mogor tuáñr fuaware añáttun bicí muhábbot lager, ei hísabe hoi no diyum, tuáñr fuawar gaar maze rokto borai dir, fulicore hoiyum de óiye diba morotfua, mogor añí gola sibi mari felaiyí, subhanallah. Gola sibi ki gorí felaiyí? Ibá dóijje, dóri baade fulice fusár de, maiyafua, óiye diba ki? Hone fusár de? Fulice. Maiyafua de, fulic bái, óiye diba morotfua thík asé, mogor tuáñrattú hoctho gorá no foribó. Añí bosór maze gola sibi mari felaiyí, subhanallah. Gola sibi ki gorí felaiyí? Itará hoódde, añárattú ar gorá no zaiyí, giyói. Zaiyóre óite, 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 óite 40 din óiye, hodin? 40 dinor maze abbar miting mataiye. Miting matai baade dó gonokol, ze fua aibó buli hoór, añáttu dhor lager, fua ibá aiccé né náki aibó de ózai. Gonokol tuai baade hoódde Ferun kual deháiye, fua ibá aigiyói, fua ibá ki giyói? Aigiyói, tóile aile keén goijjum? Tóile yá tóile durniti goijjé dóroni óle, itará gúc háiye, ki háiye? Gúc háiye buli hoi, itarar maze abbar fathai der, elan gorédde maikor maze, ze góror maze yar age morotfua óiye, eilla morotfuar zodi hóbor di faro, añí sorkari babe tuáñrare beton diyum. Sorkari babe ki diyum? Beton diyum. Mor muhtaram buzurg dustó, manúic uggúa bóle fúni dhakor modde thiañ lalsi, hotá no buzó, añí ekká lagai diyí, lagai diyé na, añárar bútore ekká beci asé. Hotá iín sári de gobá asé, Bangladecor sáte lagai tagai no diyó ar iín. Iín loi ar bát hái no faribá. Hotá no buzó, iín loi zodi bát háito só, Bormar za gorí. Lagai tagai no diyó. Lagai di félaiye, maiyafua ibá hoódde, zetonor maze lagai doiya, lagai dibolla aiyér. Allah Robbul Alamin lagai dibolla zettót maze aiyér, Musa alaihissalamor maye fúinne, Fúniyóre hoódde keén goijjúm, fua to basai no faijjúm. Dháke uggúa bóle mistiri asé. Mistirire fuañitta zai hoódde, "Ó mistiri bái, ó mistiri bái, añáre zodi fua uwá báñgi dibálla uggúa zodi bakcú banai do, tuáñre thiañ diyum." Ibá átura loi, horottor loi beínna aiyér de elan gorédde, ze dahái diba re te edún thiañ diyum, eti yián fúni hoódde aññí lagai diyum. Kiyá? Aññí eçé zaidde, en hoi mar muhtaram buzurg dustó, lagai diyum honor fuañti fuañti, قادرِ قدرت خو داری عرش خواهی یا کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Zuban yián hár hukum loi sole de. این امانت اندر روز آن است ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. Aziya ze zuban loiyóre edin guná gorír, háilla beinna kiyamotor maçor mazé gile zuban yián aññí donor bifokké insaf dibo ya. Ite lagai diyum hoiyé de, zuban yián Allah bon gorí diba lage, mati no fare. Kúb sa. Ite to matibolla ar mati no fare. Ite mone mone toba gorér de, "Ó Allah, ar zibonor mazé lagai no diyum." Honor fuañti fuañti Allah zubanore open gorí diye, subhanallah. Zuban abbar ki diba lage? Kúli diba lage aiccé. Aññí baade fusár lodde mistiri bái, sóore aibar hotá duñr goiyé, hoódde bóin mazé ekkán durgóthona óiye tolla, uán no hoódde ri, hoór na? Uán no hoódde, durgóthona ekkán óiye mazé, mar muhtaram buzurg dustó, etór mazé bakcú banai di, Musa alaihissalam hoódde, Musa alaihissalamor mare de asé bakcú gosai di, hotá buijjó né ze, bakcú banar, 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 banai félaiye, etór mazé bóle fulic górot golér gái, fulic ki gorér gái ze, górot golér gái, bóin uggúa accíl né Moriyam, Musa alaihissalamor bái uggúar nam ki nam ze? Moriyam. Fulic zettór mazé golér gái de dikké, etór mazé Musa alaihissalamor bóine basai no fari, Musa alaihissalamore bóle óinor thailor mazé mela diye, subhanallah. آه کہ لطف خویش را اظهار کر، با خلیل آشنا را گلزار کر. Duniyair óine duwá zator no fure. Howa zator ze? Uggúar nam ki nam? Ibrahim Khalilullah. Uggúar nam ki nam? Ar uggúa hare no fure de? Hozorot Musa alaihissalamor bóine zettór mazé sular bútore golai di félaiye. Maya do futuni, fulic giyói Musa hoçé. Bóile do mai rasta no deki. Ar báiyore aññí sular mazé golai di, subhanallah. Maya hoódde sular de furi zagói de. Zai saádde Musa alaihissalam de ma, وكلم الله موسى تكليما. Musa alaihissalam hoódde mai, gorom hoiyódde no fari, subhanallah. Mar muhtaram buzurg dustó, Musa alaihissalam, kintu hijrot gorí doriyat félai diye lamba hotá, Ferunor átot aiccé, Ferunor de asé bodyguard ore mari, hijrot gorí giyói de, Allah Rabbul Alamin hijrot gorí baade, Musar aññí dór dhoilla juab goríballa no hoó. Allar poigambor Musa hijrot goijjé né? Naki no goré? No goré bólo. Itar waz no buzé dóro né? Hijrot goijjé né no goré? Goijjé. Gorí baade Allah en hoiyé niya, tuáñra job goró, sóori goró, madrasa goró, en goró, sen goró, ói boi ói de. Allah hoódde ki? اذهب إلى فرعون. Ó Musa, eçé aiyóre boi no tákis, tuáñr hók tuáñttú rokto di luwa foribó. اذهب إلى فرعون. Za, Ferunor hañsé zuddó goribi. Hoçé di beçáiye? Ferunor hañsé di beçáiye. Mar muhtaram buzurg dustó, Musa alaihissalam Allah Rabbul Alaminor order loi Ferunor hañsé aiccé. Ferunore aññí hoódde, ó Ferun, aññí Musa, zibá toré dheháilam, zibá toré dhoróilam, aññí Musa, zibálla bóli házar házar morotfuaindóre kotol goijjós, aññí Musa, aññí aiccí dé, tottú fora foribó, لا إله إلا الله موسى كليم الله. Tottú íba fora foribó, hone hoódde? Musa alaihissalam. Ferune hoódde ki hotá cúru goijjó sabbar, aññí ana, ana, aññí ana. Ke hoiyé dé? Aññí ana. Cóbdo buzón na? Saiyó íba hoiba, cóitanor bondú boniba. Aññí ana. Cóitane hoódde, Ferune hoódde, aññí ana. Etor mazé hoódde, ó Ferun, Musa. Ferune hoódde, ó Musa, tui Allar nobi de yíanor document asé né, proman asé né? Ke hoódde? Háttu buzá lagedde. Musa alaihissalam hoódde asé, hoódde ki, هي عصاي, e laçí íba, honnúa bóle? Ferune hoódde, nobi de yíanor document asé né? Musa hoódde asé. Hoódde ki? Asaya, laçí ibá. Ferune hoódde, ílla laçí añár góror mazé uggúa no, duwa no, házar házar asé. Nauzubillah. Hodún asé? Házar házar asé. Musa hoódde, ó Ferun, tor laçí loi añár laçí loi bec hom, akácor de fatar loi zilla bec hom, ílla bec hom, subhanallah. Tor uggúa dhoilla mone no goris, bekkúnore dhoilla mone no goris. Keén hoóde? کار پاکار را کی آزمود مگیر، گرچه ماند در نوشتن شعر و شیر. Duwa word. Uggúa cer, uggúa cir. Uggúa cer, cin ye re, cer. Cin ye re, cir. Ek dhoilla. Húbohú hó dhoilla. Ek dhoilla. Uggúar nam bak, uggúar nam dud. Uggúar nam bak, uggúar nam ki? Bak odde lofzó dekí de ek dhoilla buli. Bak odde dud honódin borabor óibo né? Keén hoóde? Musa aláihissalam hoódde, ó Ferun, کار پاکار را کی آزمود مگیر، گرچه ماند در نوشتن شعر و شیر. Tor uggúa yó laçí óiliyo, ibá yó laçí, mogor laçí laçí ek dhoilla no buzís. Bekkún laçí hó dhoilla no? Ek dhoilla no, en hoi, tóile laçí kela foribo. Ki kela foribo? Laçí kela foribo. Musa aláihissalam hoódde, tui de boro zadugor. Añáttu zadugor beci asé, en hoi, mar muhtaram buzurg dustó, Musa aláihissalam hoódde laçí kela foribo. Aidda ailla maçot, tóile uwe zung sila foribo, dress sila foribo. Ki sila foribo ze? Bol kela zilla niki dress asé ya? Hoódde illa ki sila foribo? Dress sila foribo. Musare hoódde, ó Musa, tuáñttú uggúa dress fora foribo. Tuáñttú uggúa ki? Fora foribo dress. Musa aláihissalam hoódde, añí Yuhudi ólor Ferunor dress no findi. Añí har dress no fori? ولباس التقوى. Añí tokuwar lebas findi de. Añí Ferunor lebas no findi. En hoi Musa aláihissalamore findai no fare. Musa aláihissalamore ki gorí no fare ze? Findai no fare. Bahár surot, u zadugor zun kelaibolla laimme, unottú Musar lebas finda foijje, subhanallah. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سی زندگی، جینا سے بھرنا بہتر اس طرح ہو زندگی۔ Añára illa musolman zano né, añárar lebas gair koumottú finda foribo de. Aziya de asé añára en ken begairot, duniyair mazé ekmatro dormo, إن الدين عند الله الإسلام. Añárare follow gora foribo de. Aziya ken añára zune dormo no sine, zunottú dormo thík nai. Eilla hodún begairot koumor ken añára musolman follower bonilam. Añárare follow gora foitto de, añárare follow gora foitto de. Musa aláihissalam Ferunor lebas finde né, Ferunor dhaye Musar lebas finde de? Ke har lebas finde de? Musa aláihissalamor lebas finde. Kelar mazé laimme, mar muhtaram buzurg dustó, zadugor bekkúne hoódde, لا إله إلا الله موسى كليم الله. Musa aláihissalam gorom hoilam né sorot hoilam? Zadu dawot diti giyé de Ferunor hañsé, kolma foijjé de zadugore, kolma foijjé de honnún? Zadugore. Dawot diti giyé de hare? Ferunore. Kolma foijjé de zadugore. Musa aláihissalam direct Allar loi hotá hoór, وكلم الله موسى تكليما. Musa aláihissalam hoódde, ó Allah, قادر قدرت تو داری، ہر شے خواہی کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بجا کنی، کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Ó Allah, tuáñr befar ki buzái diya foribó? Di feçaiyó de Ferunor hañsé, dawot di de, iman ainné de zadugor. Allah Musare hoódde, ó Musa, añí arcóttu dai sai roiyí. Hone hoódde? Allah hoódde, ó Musa, dawot dito di feçaiyé de Ferunor hañsé, thík asé. Mogor iman di, iman ainné de zadugore. Befar kiyólla hoi faron né? Zettót mazé maçot laimmos, añí arcóttu dai sai roiyí, arcóttu dai hát di sai de, ó Musa, zadugoror gaar mazé tor de asé gat dekí de lebas ín dekí, añí Allattú corom aigiyé goi, etolla tarare hedayot no di tái no fari, subhanallah. Mar muhtaram buzurg dustó, lebasor ekkán, fucakor ekkán asar asé né nai? Aijja añárar maa boinain bekkún lendaka soler, ítara jin fen fidedde tolla. Aijja de asé juan ól bekkún tiyan muter. Añárar decór mazé gairot ola saksa moddo tiyan no mute, buijjó né? No mute. Zun boddoro luk asé, boddoro marha asé, ítara oddo no mute. Eçe ká bekkún, ene boddoro bole, ene tiyan muter de. Fecáb kana lekí diye, দাঁড়াইয়া পেশাব করা যাবে না. Fecáb kana ma lekí diye niki? দাঁড়াইয়া পেশাব করা যাবে না lekí diye. Íte daçai daçai gorédde fecáb. Aijja añár muhútaram buzurg dustó, Yuhud Nasarar fucák finibi, tuáñttú de asé Yuhud Nasarar dóilla tiyan mazé muta foribo. Añár muhútaram buzurg dustó, arekkán bóle Allah Rabbul Alamine zadugor ólore hedayet diye de arekkán wajá, yián óilde ki? Zadugor zettót mazé kélaibolla maçót laimmé, zadugor óle bóle Musa alaihissalamore somman diye, izzot diye. Ki diye ze? Hóde keén izzot diye? Musare hóde, "Ó Musa, tuáñra age kélaiba né náki añára age kélaiyum?" Hattú fusár loi de. Musa alaihissalamttún Allah hóde, "Ó Musa, zadugor óiba de, tui uggwá Allar nobire izzot diye de tolla, añí Rabbul Alamin ítarare hedayet di de." Subhanallah. Tóile añár muhútaram buzurg dustó, illa Musa alaihissalam diba, lamba gótona, Musa alaihissalam dibattú cókti hom asé né beci asé? Azrailore mari suk nelai félai de, giya honnúa Musa alaihissalam, Allar hóde, "Ó Allah, tor de asé Kalimullattún duniyaittú aito mone no hoór, moitto mone no hoór." Allah hóde, "No hoór?" Hoibó, fool ói zaibói. Añí hoóidde no, hóde keén hoitam? Zaiyóre hobi de, uggwá gorur gaar mazé gorí át dite hobi, tolar mazé zedin kec baze, ekkán ekkán kecor bodolot ekkán ekkán 1 bosór, 1 bosór háyat barai diyum. Ekkán ekkán kecor bodolot mazé ekkán ekkán ki diyum? Háyat barai. Toi Musa Azraile hóde, "Allah, yar baade fusár loile añí ki hoiyum?" "Summa maza?" Yar baade ki? Allah hóde, "Ó Azrail, summal maut." Yar baade ki? Allah, foila uggwá háiye de suwal, mootor hotá hoi abbar hoitam. Allah hóde, "Mootor hotá hoibar age ekkán good news dibi." Hóde yián ki? Za, Musare hobi de, Allah Rabbul Alamin loi Musa alaihissalam loi dehá goríbolla beci cók. Ki gorí cók ze? Kuwe Turor mazé Allare hóde, "Allah, tui dehái de, añáttu saiyum." Direct Allare suwal gorédde. "Ó Allah, añáttu saito mone hoór, tuáñttu dehá foribó, añáttu tuáñr asól bodi asé de yián saito mone hoór." Musa alaihissalamore hóde, "Allah, yián sai no fari beça." Etolla Musa hóde, "Diba saibolla añáre fool." Musare hobi de, "Ó Musa, mootore zodi kobul gorós, direct Rabbul Alamin loi sakkát gorí faribi." Za. Ferun di fathaiye Azrailore, Musa alaihissalamor hañse aiccé, iín hoiyé de bekkín hoiyé, hoi baade hóde, "Ó Musa, Allah hoiyé de tuáñlla ekkán bóle kúcxobori asé, tuáñlla ekkán ki asé? Kúcxobori." Musa alaihissalam hóde, "Yián ki?" "Ó Musa, yián óilde ki hoi faro né? منتظر گشتم از ستم سوی تو، آمده باری نمایم روی تو." Ó Musa, Allah Rabbul Alamin sát tabka asmanottú tai jonnotore, asmanore, sát tabka asmanore, jonnotore open gorí diye, jahannamore bondo gorí félaiye. Allah bóle sát tabka asmanor de zominore sazai, Allah Rabbul Alamin, tui Musare welcome goríbolla, Allah Rabbul Alamin intezar gore, subhanallah. Allah tuáñre barai dibolla, Allah nizor asmanot lami, Allah tuáñlla intezar gore, subhanallah. Tóile añár muhútaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Duniyar mazé badcá hoó, gorib hoó, tuáñgor hoó, rifuzi hoó, gerami hoó, dóni hoó, komotala hoó, komota sára hoó. Allah formadde, "كل من عليها فان." Bekkúnottú zagói foribó, zagói foribó. Tóile añár muhútaram buzurg dustó, duniyar mazé komota dile sair zonor átot, ek nombor mazé Hozorot Sulaiman alaihissalam, hono ze Sulaiman alaihissalam, Hozorot Sulaiman Rabbul Alamine komota dhoóñr faiye né cóñço faiye? وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس. Allah Rabbul Alamine Hozorot Sulaimanore jinnator badcá banaiye, batacor badcá banaiye, eilla de asé duniyar mazé zedún mohluk, Allah bekkúnor badcá banaiye, subhanallah. Baitul Mukaddas yián hoçé asé? Folostinot. Yián Hozorot Sulaiman alaihissame baindé de, Hozorot jinnat ólor fúañti. Ar rata banai de ze. Musa, Hozorot Sulaiman alaihissalame Baitul Mukaddos yián dec bidecottún kimoti kimoti dami dami fattór jinnator áta banar, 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 oddók óiye, hoddúr óiye? Oddók óiye de thaimot Hozorot Azrail alaihissalam asé gori hoódde, "Ó Sulaiman, tuáñr biza cec óiye, zagói foribó, zagói foribó. Tuáñttu dhet furaiye, zagói foribó, tái no faribá." Sulaiman alaihissalam hoódde, "Ó bái Azrail, Allar hañsé kafil goró na, kiyá? Añáttu táito mone hoódde no, Allah añáre ekkán daitto diyé Allar gór bañdíbolla, Allar gór aijjó komplit no baindá no, jinnatún beci hóraf zat, itará aññí no táile hotá no dóribo, adab adab mazé eri di felaibó. Yíanolla ó bái Azrail, Allare hoóiyoré ekká hayat barái do na. Allare hoóiyoré ekká ki barái di do? Ar hayat barái di do. Sulaiman alaihissalam hoódde, "Ó bái Sulaiman," Azraile hoódde, "Ó bái Sulaiman, añár daitto no yián, tui dhairek Allar loi hotá hoói faribá, Allare hoó." Sulaiman alaihissalam hoódde, "Ó Rabbul Alamin, añáttu duniyait táito mone hoódde no, tuáñr górgán addinna bañdá táki giyé goi, ó Allah, añáre hayat ekká barái do na, aññí tuáñr górgán komplit gorí faribám." Allah hoódde, "Ó Sulaiman, إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Moot zodi aigiyói de óile ek sekend ó tái no faribí, tottú zagói foribó, zagói foribó. Ó Sulaiman, tui moribí, no foribí, moribí, no foribí, moribí de asá, mogor no foribí. Hóde keén? Tui morat tábi, tíyat tábi, morat ó tábi, tíyat ó tábi. Tui tíyar mazé tábi, tábi. Jinnate mosóit bañdí felaibó, tarfore tui tíyattún foribí. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Hozorot Sulaiman alaihissalamore mari felaiyé, maronor baade mori giyé goi, tíyat táki giyé goi, laçí dórat táki giyé goi, jinnat ókkole buzedde de Sulaiman alaihissalam zinda asé. Jinnator ikká sailé bóle ekkán kec bóle mani feliyar fanna no hoódde. En dhoraitó de Sulaiman alaihissalamor. Itará bañder, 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 zettór mazé baindá óite hañsaiye, Allah hoódde, "Ui, ui sinó na ze?" Yar gúno no sinibó. Uiyoré hoódde tui laçír tolottú gol, laçír tolottú há, háite, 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 zettór mazé Sulaiman alaihissalam baindá óiye, Allah hoódde, "Ui, laçí felai de." Hozorot Sulaiman alaihissalamor laçí zettór mazé felai de, dáp gorí fori giyói, jinnate duñri aiccé. Ó mari, ibá tíyai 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 oggiyan ói giyé de no niya, ekka zondoro lagai zo, zondoro lagai saádde thánda ói giyé, borof ói giyói. Jinnat ókkole hoódde, "Ibá to ehónor mora no, bout agor mora ya. Ibá to bout kiyór mora? Añára to age zai giyói faittám." Mor muhtaram buzurg dustó, کسے کسے بادشاہ تاجدار اشل بسے، او خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ Eto boro powerful feresta, oto boro kómota ola badcá, mootore rai faijjé né? Rai faijjé né? Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, moot hodiyane en ekkán jinis, ze mootore guc diyóre rakí no fare." Guc diyóre rakí faribó né? Mor muhtaram buzurg dustó, kómotar dok di rai no fare. Ar uggwá óilde Zulkornain, ar uggwá ki nam? Badcá Zulkornain, Zulkornainor hañsé zettór mazé Azrail feresta aiccé, Zulkornaine fuaindóre hoódde, "Ó futain, ikká aiyó, aiyó, boiyó, boó goráiye, boó gorái baade hoódde, ó futain, aññí zettór mazé duniyaittú zaiyum boi, kofon diba, añáre gusól diba de, zettór mazé kofon diba, kofonor baáre addin yián ekkán neelai diba, neelai diba de golti, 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 golti guraiba, fak goraiba, tarfore hoborot diba." Fuainde hoódde, "Ó abba, one uggwá fura zogotor badcá, one fura duniyair badcá, onore kofon diba de, addin yián ekkán bair gorí diya forer, ó Allah, onore ar malla malla kiyólla gura forer ó zai, onore beizzoti kiyá goittám, one uggwá izzotdor manúic no né?" Zulkornaine hoódde, "Ó futain, maincé e hotágan buzi fare fán, duniyair mazé hókumot goríbo de, pawar faiyóre, pawarore gollot estemal goríbo de, manúic ókkole e hotá sóbab hásil gorí fare fán." Hozorot Zulkornain uggwá eto boro powerful badcá, duniyaittú zaibar cómot de cádatin loi zargói de yián manúic ókkole buziyóre iborot hásil gorí fare fán. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Ó duniyair mazé bosobas goródde manúic ókkol, moot hodiyán en ekkán jinis, ze moote gorí gorí sári no dibo, ze moote tuáñgorore sári no dibo, ze moote pawar olare pawaror dók daile foijjonto házor no aibo. Mor muhútaram buzurg dustó, Allah bóle duwá ferestaré berahám no de. Ó ferestaré ze? Hoóre? Mone raikí faribá né? Ek nombor mazé Azrailoré, haré? Azrailoré Allah rahám no de, ar uggwá óilde Malekoré, Malekor nam sino né? Malekor nam. Jahannamor uggwá darega asé, íbar nam ki nam? Malek. Keén rahám no de sóiya, إن أهل النار يدعون مالكا. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, jahannami ola zettót mazé jahannamot zaibo, jahannam mazé furer, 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 40 bosór foijjonto Malikoré dhakibo, Malikoré dhaki hoóde, "Ó Malik, jahannamor azab sói no farir, ekkána gorí fatol gorí do na." Keén hoibo de ze? Malikoré dhakibo de, "Ó Malik, jahannamor azab sói no farir, ekkána gorí fatol gorí do, ek no, dui no, tin no." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ثم يرد عليهم 40 عاما. Lagatar dhakibo de ho bosór? 40 bosór. Ho bosór ze? Keén dhakibo de? "Ó Malik, azab sói no farir, ói no furedde bordac gorí no farir. Ó bái Malik, ekkána gorí azab hom gorí do na." Eilla dhaker, dhaker, ho bosór dhakibo? 40 bosór baade ekbar matibo Malike. Ho bosór baade? 40 bosór baade ekbar mati hoibo de, "إنكم ماكثون." Tuáñrar azab hom gorá no zaibo, tuáñrattú sára zibon jahannamot táa foribo. Itará hoódde Malikoré dhakilam ham no óilo, asól Malikoré dhaki sai. Asól Malik honnúa? Honnúa ze? قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Asól Malik ziba zibare dhakibo. Haré? Allaré. Hoibo de, "ربنا أخرجنا فإن عدنا فإنا ظالمون." Allaré dhakibo de, "Ó Robbul Alamin, azab sói no farir." Ki ere lora sói? Loilla añáttu diyan loi zaibi. Hono bon gorí dite hoódde na? Toi lora ke? Malikoré dhaki baade zettót mazé ham no óibo, asól Malikoré dhakibo, dhakibo de ho bosór? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, مقدار في كانت الدنيا مرتين. Hodin dhakibo faro ze Allaré? Azab fatol gorí dibolla, Allaré hoibo de, "Ó Allah, ربنا أخرجنا, ó Allah, jahannamottú nelai do na, فإن عدنا, tuáñr loi wada gorí de, nomaz zibonot no sariyum, cúd no háiyum, gúc no háiyum, zena no goijjum, ar zonor gibot no goijjum, ar zonor bodnam no goijjum, dúha no diyum, beporda no soliyum, ar zonor hók no háiyum, kotol no goijjum, guna no goijjum, فإن عدنا, ó Robbul Alamin, tuáñr loi wada gorí de, أخرجنا, tuáñr loi wada gorí de, abbar zodi añáráre duniyair mazé fathai do, zibonot nomaz no sariyum, zibonot mazé guna no goijjum, zibonot mazé beporda no sollum, zibonot mazé ar zonor hók no háiyum, ó Allah, tor loi wada gorí de bóli hoi hoi, Allar hañsé bóle hañdibo de, فإنا ظالمون. Allah Robbul Alamin aró formar, ó Robbul Alamin, añára zodi abbar cúzuk dodde óile, añárar abbar fathadde óile, abbar zodi añára nomaz no fori, abbar zodi ruza no rakí, abbar zodi hój no gorí, abbar zodi zulum gorí, abbar zodi gúc hái, abbar zodi cúd hái, abbar zodi zena gorí, abbar zodi beporda soli, abbar zodi cámir naformani gorí, فإنا ظالمون. Ó Allah, añára tuáñre wada didde, añára zalem boniyum. Añára ki boniyum de? Ek din no, dui din, tin din, tin din. Allar nobi formadde, في كانت الدنيا مرتين. Hodin dhakibo no farbo ze? Allah no matibo, tarfore duniyai ze toiti banaiye, zedin fana goribo, hodin ani ki bola lage? Duniya hotte banaiye, honikka hoi faribo na? Hono scientist óle, hono gobecona gori óle, hoi faribo na? Allah ze toiti duniya banaiye, zedin duniyare fana goribo, edin oite loiyore, edin, edin aro ekkodin, double eri. Hotá no buzo? Duniyai zeétte banaiye, zedin fana goribo, edin oite loi zetodin, aro etodinore zura dile, fong goille, zuk goille zetodin. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, Allar naformani gori ololla, Allar bodgad, Allar hotá no mani ololla, naforman ololla, Allah ze saza raikké, Allare etodin dhaki, Allah bole etodin baade dhak dibo de, قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. naforman ól, duniyair mazé tuáñrare fathailam, alem di fathailam, nobi di fathailam, kitab fathailam, alemor hotá no mano, nobir hotá no mano, kitabor hotá no mano. قال اخسئوا, aijja óite hono hotá nai, zillotir sáte táko, ولا تكلمون, zibonor mazé ar no matis buli hoi, zuban iyanor mazé felastar mari diba laibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, قوا أنفسكم وأهليكم نارا, tuáñra nize yó jahannamor oinottún baso, وأهليكم نارا, tuáñra nize yó jahannamor azabottún, jahannamor oinottún basibar de amol goró, tuáñrar foribar zun góror mazé bibi, bacca, fuasa, zun asón bekkúnore yó tuáñrar jahannamottún azabottún basa foribo. Hóde kiyá? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوقد على النار 1000 سنة حتى احمرت. Rosule formadde, Allar naforman ólolla, benomazi ólore, beforda soli ólore, cúdhór ólore, gúckur ólore, zenakur ólore, ar zonor hók hoiya ólore, Allah azab dibolla ze jahannamor uore raikké, Allar nobir pak zubane formadde, أوقد على النار 1000 سنة حتى احمرت. Jahannamor oin inore bole tez goijjé de 1000 bosór saille. Hó házar bosór? Rosule formadde, حتى احمرت. 1000 bosór saille, saille, saille lal óiye. Killa óiye de, hoilla óiye de? Hóde huzur, eto bosór ká zala foijjé, añárar mainde age sular mazé banaito dua, zodi hom zol óile ful suwalo fu dide ki goittó? Tez goittó. Yá yó, Allah Rabbul Alamin naforman ólore fura di ferfan. Hóde huzur, in tez hoddúr? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kiyamotor din uggwá manúic dhakibo. Kiyamotor din uggwá manúic dhaki fusár loibo de, "Ó banda, zetodin hayat faili, 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór, keén guzoijjós?" Iba hóde, "Allah freedom solli de, esh korengi, jesh korengi." Mor muhtaram buzurg dustó, ó Rabbul Alamin, duniyair mazé ocánti ódin añí hane no funi, zibonor mazé cúk ódin bade añí perecani ocánti no dekí, eilla gorí cúndor gorí cántir sáñte zibon goijjí, ayacir sáñte zibon goijjí. Allah bole ferestare hoibo de, ibare jahannamot no dis. Hoçé no dis? Jahannamot no dis. Jahannamot sairó dháke ekka dúa hábaiyangói ibare, batas hábaiyangói. Feresta ókkole loi zaiyóre gúrai aníbo. Aní baade fusár loibo de, "Ó falana, tor hayat dilam de alloi, hayat faiyós de 70 bosór, 80 bosór, keén faiyós hoó sai?" Ibá bole Allaré hoibo de, "Ó Rabbul Alamin, Allar kosom gorí hoóidde, 60 bosór, 70 bosór hayat faiyí de yián, añí to cúk hoór din suge no dekí, hán cánti hoór din añí zibonot no faiyí." Subhanallah. Jahannamor dúa baziyóre duniyar cúk, duniyar ayaci, duniyar cánti ekku mottor dilottún azi zaiboi. Subhanallah. Yiánor nam jahannam. Allar nobi areggwá, Rosule formadde, areggwá dhakaibo manúic. Allah fusár lodde, "Ó banda, keén accíli?" "Ó Allah, gorib manúic accílam, ó bazi, sompotti no accíl, zaga no accíl, faile háiyi, mogor tor no forai, tor naformani no gorí." Allah hoibo de ibare jonnotottú fak gorai an goi, jonnotottú fak gorai anonor baade Allah fusár loibo de, "Ó banda, keén faili?" Ibá bole hoibo de, "Ó Allah, añí de asé cánti baade ocánti no dekí." Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, jonnotor basat, jonnotor de asé gran bazile foijjonto, jonnotor batas bazile foijjonto, duniyar ocánti perecani dilottú azi zaibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde, "يا أيها الذين آمنوا", ó iman ainno de maiyafua morotfua, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tuáñra yó baso, tuáñrar foribarore yó jahannamottún baso. Kiyá? "أوقد على النار 1000 سنة حتى احمرت." Jahannamot, Allah jahannamottún no basibo de, jahannamot zaibo de ítaralla, jahannamor oinore hó házar bosór zaille? 1000 bosór zaile hoilla óiye? Lal óiye. Yar baade Rosule formadde, ثم أوقد عليها ألف سنة أخرى. Ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, yar baade arek 1000 bosór zali tes goijje. Ho házar bosór óiya? Rosule formadde, حتى ابيضت, jahannamor oin bóle sáda óiye. Foila lal óiye 1000 bosór zali, ar 1000 bosór zali ki óiye? Sáda óiye. Rosule formadde, ثم أوقد عليها ألف سنة حتى اسودت. Yar baade ar 1000 bosór zaille, ho házar bosór total? 3000 bosór zali, mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, فهي سوداء, jahannamor oin ehón beci hala, hode hondilla, كالليل المظلم, sano nai de óile, taraiyó nai de óile, beló nai de óile, tháçalo marer de óile, miyulaiyo de óile, andár ekka ekka óne beci óibo. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ze jahannamore Allah Rabbul Alaminor naforman ololla, Allar hotá no mani ololla, Allar hókum no mani ololla, Allah ze jahannam toiyar gori raikké, jahannamor oinore Allah 3000 bosór zali, Allah bóle ondokar raitor moto gori toi redi gori raikké. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, jahannamor azab sóibar moto capacity honikkattú asé né? Hé hoó ze jahannamor mazé behóm azab dibo de uggúa manúic bóli. Oinor ki hoó de cúm cúm. Giya bac fura de de eçe, no buzó né? Eçe fata ekkán mane kini gori furiyóre sai óigiyoi, dóla óigiyoi. Ekkán gori oin no táke ze. Endilla bóle, diyan bóle oinor sáta tolattú dibo uggúa maincóre. No buzó né? Tolottú théngor tolat dibo diya, átottú no dibo, théngottú no dibo, matáttu no dibo, gaáttu no dibo, hoçé dibo ze? Ziya diyan oinor cúm. Théngor tolar mazé dibo de, íin bóle oin ín endilla tes óibo de, íbar añçir mogos ínore de asé uzan tuli, gaar ate asé de ínore tuli. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, matar bóle mogosore, mata bóle dhus gori furi, tor furai diye de deikkó na? Tor fura no dehó? No dekí tará. Tor fura de mata dhus gori asá baza dekí. No buzó? Furi mane bum futte mane ki ó? E tor abas ó, mata furile. Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, ebbe hom azab dibo de, ítar bóle matar mogos, mata bóle furi, matar mogos bekkín bair ói zaiboi, subhanallah. Allar nobi ek riwayetor mazé asé de, ebbe hom azab dibo de bóle Abu Talebore, Rosulor saza honore. Abu Talebore ek riwayetot asé deri. Hóde kiyá? Abu Taleb hóde báiye Rosulore ekka ekka muhabbot goijjé né beci goijjé de? Beci goijjé, bemesal muhabbot goijjé. En hoiyé de, e Muhammod báifut, openly dawotor ham gori faribi. Tore honikka bada dile, tor samne aile, itar ai holija siri felaiyum, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, mogor iman no ane de, Rosulore beci muhabbot goijjé de, ebbe hom azab dibo de, iba hare? Abu Talebore. Tóile mor muhtaram ól, jahannamor oinor tes ekka ekkane beci, ekka ekkane beci. Jahannamor oin sói fariyum né? No farir de óile Allah pake formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól. Tóile itarare no hoó, hondarare no hoó? Zun asó, ar hodún asé itarare no hoó. Zara iman ainno, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolma foijjó de únore hoódde, añí jahannam tuáñralla banaiyí de no, jahannam kaferolla banaiyí de. Halla banaiyí de Allah? Tuáñra yó zudi naformani goródde óile, nomás no foródde óile, ruza no rakódde óile, córiyot no manódde óile, gíra báñgodde óile, ومن يتعد حدود الله, zará gíra báñgiba, hone ki báñgiba? Allah hoódde, ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. Ó musolmanor jomaat, añí tuáñrare córiyotor gíra di, gíra zudi cóo goró, gíra zudi báñgodde óile, tuáñra nizore nize zulum goríba, jahannamor gíros boniba. Córiyotor gíra ki? Maiyafuaindóre hoódde Allah, fordat tak, hoçé tak? Ítara hoódde no, 10,000 tiya asé, 5,000 tiya asé, fordat no táikkum, nari furuc soman odikar, nari furuc bóle ki? Soman odikar, moulovi ókkole añáráre bada de den hoi, ó musolmanor maiyafua, ومن يتعد حدود الله, Allah tore ze córiyotor gíra diye, córiyotor gíra zudi báñgodde óile, Allah formadde, فقد ظلم نفسه, tore tui zulum goródde, córiyotor gíra báñgon mani ibare ki goródde? Zulum gorédde. Allah hoódde, morotfuaindór jomaat ól, tui toblig goillé noóibo, tui moloi sábgiri goillé noóibo, amir sábgiri goillé noóibo. وأهليكم نارا. Tuáñr ziyóre basó, tuáñr futunire basó, tuáñr bibire basó, tuáñr maáre basó, tuáñr dadire basó, tuáñr zedún attiyo sozon asé, un beggúnore jahannamottún basá foribó. Kiyá? Jahannamottún honíkkare honíkka basai no fare. Basai faribó né ze? Hozorot Ibrahim Holilullah, honnúa ze? Ibrahim Holilullah sinó né ze? Shajaratul Anbiya, nobi ólor gas, nobi ólor ki? Gas. Hozorot Ibrahim Holilullah hácoror moidanor mazé Allah honíkkare, mani hodún maincóre cúfaris goríbolla odikar dibo, tin dóronor maincóre. Ho dóronor? Ek nombor mazé al anbiya, nobi óle cúfaris gorí faribó. Hondilla gorí faribó ze? Nobi óle ummotolla cúfaris gorí faribó. Dui lamba, summal ulama, hókkani alem óle, alemor fisá honódin no foribá. Motorottór mazé iman nosib noóibo. يخرجون بغير إيمان. Allar nobi formadde, يفرون الناس من العلماء والفقهاء. Zará alemor fisé foribí, alemor ducmon bonibi, alemor loi ducmoni rakíbi. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, يخرجون من الدنيا, duniyaittún zaibar mazé بغير إيمان, iman sára zaibi. Ki sára zaibi hoódde? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, ek nombor nobi ólor odikar dibo, dui lombor mazé summal ulama, hondarare? Alem ólore, tin lombor mazé summa shuhada, tin lombor mazé hondarare dibo? Cóhid ólore. Ére bóle nobi ólor ek nombor diyé dé, hácoror moidanor mazé bafe fuare tuaibo, fua maare tuaibo, en goríbo kiyá? Fua uggúa fonná forailam, fua uggúa moloi sáb banailam, ita Allah cúfaris gán tuaito, tuaibo, tuaibo, tuaibo. Azor zibá asé Ibrahim aláihissalamor baf, Ibrahim aláihissalamor baf nang ki nam ze? Azore bóle Ibrahim aláihissalamore tuaite tuaite faibo, dóri félaibo ekkurú. Ó fut, toré tuaidde, hon hobo de? Azore hobo de, ó fut Ibrahim, añí fúinni de Allah Rabbul Alamin toré bóle special power diyé ya. Toré cúfaris goríbolla ki diyé? Power diyé. Añí hoboror mazé saittó giyói, 40,000 bosór, 40 kuthi házar bosór dóilla laiggé, beci duk faiyí, ocánti faiyí. Ó fut, jahannamor oine de asé, gotgoratte de házar, batas eçe foijjonto aiyér. Ó fut, Allar hañsé cúfaris gor, Allah zeén añáre ekka jahannamottún basai lofan. Nobi hoódde íba, duniyar moloi bekkún ek dhákottú dile, nobir fecáfor borabor óibo né? Mor muhtaram buzurg dustó, nobi ólor bútore aró hora nobi, zibá Ibrahim Khalilullah, zettór mazé bafe dóribo, jahannamor azab dekíbo, Allar hañsé tuáre cúfaris goríbo, ó Allah, añár fua, añár baf Azorore maf gorí dibar kómota asé tuáñttú, ó Allah, tuñí sailé maf gorí di faribá, tuáñttú honó muckil nái, ekka ki gorí do? Maf gorí den, zettór mazé hoibó, Allah hoibó de, ó Kholil, thík asé, tuáñre odikar di, tuáñre cáns di, mogor de asé beimanor hók no, har hók no? Beimanor hók no, إنه عمل غير صالح, íte iman no ane, ítar amol hóraf de, tuñí zodi Kholil óiba de, íballa zodi cúfaris goródde lái, kobul no goijjóm, añí ki no goijjóm? Kobul no goijjúm. Ahér baforé zettór mazé basai no faribó bóle, Ibrahim aláihissalamor sukóttu bóle ekkána gorí faní foribó. Ki foribó ze? Dustó zodi naraz óile, keén hoó ze? Acek ódde macuk, acek macuk buzó né? Premik ódde premika, digital zugor tuáñra yá buzíba dun. Hotá no buzó? Allah zodi naraz ódde óile, Allar bondú Ibrahim hoódde íba Kholil, Ibrahim hoódde íba ki? Kholilul mani dustó, uzur tará buzér. Allar dustó óilde honnúa? Ibrahim. Ibrahimor dustó Allah, Allar dustó honnúa? Ibrahim. Ibrahimor sukót zettór mazé faní deikké, dustó zettór mazé naraz óiye, Allah bóle dustóre razi goríbolla, dustóre hoódde, ó dustó, sukkún hári félo. Sukkún ki gorí félo? Ibrahim aláihissalam engú suk hári dibo. Suk hári donor fúañti fúañti Allah Rabbul Alamin طرفة العين جهاں برهم زند، کس نمی‌آرد که آ جا دم زند. Hozorot Ibrahim suk dóronor fúañti fúañti Allah Azoror bodi ziyán asé yíanoré céc gorí félaiyé, Azororé insanottún guyab banai félaiyé, subhanallah. Ki banai félaiyé ze? Mora uggúa guyab banai félaiyé. Ibrahimoré hoódde, Ibrahim, sá, emikká. Sá de baf nái, gadá. E mora guyab uggúa de asé, lok foijjé de ben, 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 ben gorér. Etor mazé Ibrahim aláihissalam, ó feresta ól, ibá córai félo, bac uçér, bordac gorí no farir, ibá jahannamot félai do. Feresta hoódde, Allah añáráre mana goijjé, dóri no faijjúm, tottú mone óile félai de. En hoiyóre feresta no dórer ar Ibrahim aláihissalame lessai dóri, en gorí mela maribó de. Allar namor mazé ekku moto jahannamot foóñsibói. Subhanallah. Allah dak dibo sáñte sáñte, "Ó Ibrahim, ze bafolla buli ehón sufaris goillí, añí sufaris kobul no gorí de hañdilí, aziya de asé nizor bafore, aziya nizor áte ken jahannamot dilaiya?" Ibrahim aláihissalam hoó de, "Allah, íba tó añár bafolla hoiyé de, íba tó guyab." Allah formar de, "Ó musolmanor jamaat, أولئك كالأنعام." Zará iman no ane, zará Allare no sine, zará córiyotor gíra báñge, manúic ún át táiliyo, théng táiliyo, suk táiliyo, matá táiliyo, hakikotor mazé أولئك, manúic ún كالأنعام. Allah hoó de háiwanor moto, anam hoó de terrise cúpaya. Ki ze? Sair thénga januaror dhoilla. Allah hoó de dur tarif goillé de sóiyi no óibo. Toi ki hoó? بل هم أضل. Iyattún bará aró nikristo. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, eto boro Jolilul Kodor poigambor Ibrahime zodi bafore basai no fare de óile, añí Amir sáb añár fuare basai faijjum né? Añár fua moloi sáb añáre basai faribó né? Añár zamai moloi sáb, añár bibi beforda soler de, bibire basai faribó né? Etolla Allah pake formar de, "وأهليكم نارا." Bafor uzu no sas, fuar uzu no sas, tor gín tui bas, tottú tor basa foribó, tor amol tui no gorós de óile tor honikka basai no faribó. Etolla Allah formar de, "وقودها الناس والحجارة." Ze jahannamor tarif gorílam, jahannamor oin tes ne náki tes no? Ekka ekka tes ne beci tes? Borof berai tái faribá né? Borof uddú zali fuai no faribó. Mor muhtaram buzurg dustó, e jahannamot bóle dibo de insánor de fattór ólore. Insánor de ki? Hare dibo de ze? Insánor bútore añára así né? Hoó de huzur, buzílam insánore dibo. Ítara nomás no forer de, ruza no raker de, cút hár de, gúc hár de, beforda soler de. Fattór hoó de ún jomadar, ítara maille hoói no zane, engori mattún loi marer de, duk faire hoó de hoói no zane, foran nái, jan nái, únore ke jahannamot dibo? Uggwá sual no era? Ibá sualor juab óilde, mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé fattór fuzoiya zat asé né nái? Asé né nái ze? Dol faáror kunor mazé fattór hodún bad diya giyé de? No buzó? Fattór fuzoiya duniyair mazé beci asé né hom asé? Ítara bóle buzé de, añára bazile añárare e fattór úne ki goríbo? Súraibó, buzó. Manúic uggwá Mongdu zar, hoçé zar de ze? Ukkóçar hañsé hoó de, "Ukkóça sáb, añáttu Mongdu za forer, añáre ekkán thukon za do, añáre ekkán ki do?" Ukkóçaye hoó de, "Moloi sáb, thukon za no laibo, añí tana cúgor geidor mazé tákiyum, ziyó thukon za saik goré yían mazé añí tákiyum, tui zaite zaite yó zaile, añí tolla cúaris gorí tore cek fus ki gorí diyum? Far gorái diyum." Buijjó né hotá? Hé hoiyé de, thukon za no laibo, tui yó zaile añí yó tákiyum, tolla cúaris gorí, añí tore cek fus far gorái diyum, en hoi thukon za sára. Zibá Mongdur mazé garit uçí zar, zaite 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 Mongdur cek fus foijjonto giyé tana cúgot, ze ukkóçaye cúaris goríbo hoiyé, íbare añár théng bañdí cek fusor mazé félai aijjé, hoçé félai aijjé? Ene bañdí no fare, áto bañdí aijjé, théngo bañdí aijjé, zibáye ki goríbo hoiyé? Cúaris goríbo hoiyé, añí zaibor age age zodi íbare añár théng bañdí félai aijjé de óile, íba añáre cúaris gorí faribó né? Faribó né? Allah formar de, "وقودها الناس والحجارة." Ó duniyair mazé fattór fuzodde manúic ól, zune tuáñrare cúaris goríbo buli fuzor, tuáñra jahannamot zaibor age age añí únore añár théng bañdí jahannamor mazé hozal diyum, subhanallah. Etolla dibo de, ítara cúaris gorí buli fuzor de, ítara zaibor age age hare golai dibo laibo age? Allah formar de, "وقودها الناس والحجارة." Ó musolmanor jamaat ól, añí Robbul Alamine jahannamor mazé insánor de fattór diyum, "عليها ملائكة غلاظ شداد." Jahannamor mazé ze feresta añí raikkí, úne gúc no há, úne cút no há, ítarattú rahám no aiyé, غلاظ شداد, sokto dil ola. Ki dil ola? Hoilam de rahám nai de howa ferestattún, uggwá óilde Molokul Mout, ar uggwá honnúa? Malik, ar uggwá óilde ki? Malik. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah hoódde, "ملائكة عليها ملائكة." Ó musolmanor jomaat ól, ze jahannamottú basibálla hoór, ei jahannamor mazé feresta asún, beci sokto dil ola, hainde hainde házar házar bosór hañdit tái faribi, ítarattú rahám no aibó, azab hom gorí no dibó. لا يعصون الله ما أمرهم. Allah hoódde Allar naformani no goríbo. Allar naformani mani, mesal, fulic uggúare tiañ 1000 diyó, tuáñre mara hom goríbo, goríbo no goríbo? Diyó de 10 bosór, tiañ diyó 5 bosór. Allah hoódde, "لا يعصون الله." Nomaz zodi no foródde óile, feresta zun asún e gucái azab hom gorí no dibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, ó musolmanor jomaat, "كل نفس ذائقة الموت." Duniyair mazé honikka tái no fariba, bekkúnottú zaga foribo, zaiyum de hoótte zano no honikka. Allah formadde, "إن الله عنده علم الساعة." Allah fañssán cizor elóm ekmatro asé de háttú. Allah sára nobittú nai, Jibrailottú nai, Mikrailottú nai, Israfilottú nai, ekmatro fañssán cizor elóm asé de háttú. Allah formadde ek nombor, "عند الله", Allar hañsé asé علم الساعة, kiyamotor elóm. Dui lombor mazé, "وينزل الغيث", zor elóm, "ويعلم ما في الأرحام". Mar feçor mazé asé de íba morotfua maiyafua, hoódde huzur, yián añára no manim kiyá? Yá dhaktor zettór mazé hácfatal zai forikká dile mottor morotfua ne maiyafua dóra há. Hoódde yián to gollot óiye, hísabe Kuran misá no ne? No. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair kompiutar bekkún lagai do. E hodinor age, 4 macor age, zeéñtte foran no bañdá, nutfa táke, dhaktor bekkún lagai dile hoi faribo né? Allah formadde, "ويعلم ما في الأرحام." 4 lombor mazé, "وما تدري نفس ماذا تكسب غدا." Aiyér de háilla tui tábi né no tábi, aiyér de háilla keén óibo no óibo, ekmatro zane de hone. 4 lombor, 5 lombor mazé, "بأي أرض تموت." Har moot hoçé diyan, hotót óibo diyan, keéngorí óibo diyan, garit moribo né, fanit dhufi moribo, bazarot moribo né, hotót moribo, Robbul Alamin formadde, "بأي أرض تموت." Ekmatro zane de hone? Allah. Allah sára kiyó no zane, hotót aibo diyan no zane de óile, keéngorí aibo diyan no zane de óile, ei hísabe mootolla toiyar ói táa foribo né? Kiyá hoó ze? Allah formadde, "وإنما توفون أجوركم يوم القيامة." Allah añáráre háyat diyé, 80, 50, 70, 60, zaré zetón diyé. Allah formadde, "Ó banda, duniya yiánottú zonor fore, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة." Ze ze amol goijjé, fottí amolor bodola Allah hoódde hom no goijjúm, añí fursot bodola diyum. Subhanallah. Ki dibo bóle ze? Fursot bodola dibo. Tolla Rosul formadde, "اعمل لدنياك بقدر بقائك فيها." Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, اعمل لدنياك." Tuáñrattú duniyait táa foribo, ar no foribo ze? Duniyait zetodin táa foribo, etodin hamai foribo. Tiya foicá ki gorá foribo? Hono boi táite hon no añárar ze? Duandari no goijjó, sodori bebosa no goijjó, tobligot zai zai táko, fonná forai forai táko, en hon né? Rosule hoódde no, "اعمل لدنياك بقدر بقائك فيها." Duniyair mazé zetodin táiba, etodinor anta ham gorá foribo. Duniyait táiba de anta ki gorá foribo? Ham gorá foribo, ar zone dibo de ikká sai no tákis, bazarot zaiyóre lamar bazar zai, agor buda aní bes, طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة. Sobse uttom hamani óilde nizor mehénnotor foicá. Kiyór foicá asé? Mehénnotor foicá. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, واعمل للآخرة بقدر بقائك فيها. Duniyait táibi de antaza duniyailla ham gor, duniyaittún zai baade ahératot zetodin táa foribo, ahérator antaza duniyait tái de ham gorá foribo. Añárattú duniyait táka beci náki ahératot táka beci? Kiyá hoó ze? Hodin táiyum? Ahérator mazé hodin? Eçé 60 bosór, 80 bosór, ahérator mazé noóile 2000 bosór falla. Eén né ze? No, mor muhtaram buzurg wa dusto, Allar Rosule song gorí biccác der. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله, Allaye hoó, Allar Rosule hoó de, Allar kosom hoó de, ما الدنيا نہیں ہے دنیا في الآخرة, ahérator mukabalar mazé duniyar zindigi hoó de yián zindigi hoó de no, subhanallah. Hoó de ibár cánor mazé ibá kissú no, en uggwá no hoó maincé? Ibár cánor mazé ibá ki? Kissú no. Allar nobi formar de, ó mor ummotor jomaat ól, ze 60 bosór zindigire, 70 bosór zindigire, 80 bosór zindigire lamba buli buzor, ahérator mukabalat Allar nobi song gorí hoó de yián kissú no, subhanallah. Kiyá? Hoó de, ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم. Manúic uggwá doriyat zaiyóre hálor no, doriyar faní beci na hálor faní beci? Doriyar mazé zai engori ekká sói. Olor matár mazé fanír fúça uggwá dahá zar né? Dahá no zar? Dahá zar de no né? Allar Rosule formar de, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar bútottu honó uggwá manúic doriyar mazé zaiyóre engori dhufaiyóre ol tulile, فلينظر إلى هذا بما يرجع. Olor matár mazé só, olor matár mazé sailé fanír fúça uggwá dahá za de, íba loi, doriyar faní loi map dile, doriyar fanír mukabalat olor matár faníre faní hoó za no zai? Faní hoó zaibo né? Allar nobi formar de, ó mor ummotor jomaat ól, ahérator háyator mukabalat zilla olor matár faníre faní hoó no za, ahérator háyator mukabalat illa yiánore háyat hoó no za. Etolla mor muhtaram buzurg wa dusto, Allah Rabbul Alamine formar de, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Kiyamotor din bodola dibo de ére, hoó de ó manúic sofol, ó manúic kamiyab. فمن زحزح عن النار, zará jahannamottún basi, وأدخل الجنة, jonnotor girós bone, فقد فاز. Allah hoó de manúic íba kamiyab de, íba sofol de, tiya hama de íba no, ledari gorí zan de íba no, maincór uottú mati zan de íba no. Ek nombor sofol manúic íba, zibá duniyait táiyore en amol goijjé, ze amolor zoriya jahannamottún basi, وأدخل الجنة, jonnotor girós bone. Allah pake formar de, ó musolmanor jomaat, ek nombor manúic íba kamiyab, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg wa dusto, cáire formar de, در فانی کی سجا اٹھ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Fana ói zagói de górore fisa no foijjó, ahérator góror fisa foró. Ín táibo né furaibo? Bormar mazé baindíla de, Sátkira farar mazé, Borgor dhilot zai gór asé né? Ke hoó ze? Ó bazi ól, asé né? Gari loila de, bari loila de, ílla zaga zuraila de asé né? Nai. Yá yó duniya yián no táibo, yián táa de cis no. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Aziya tuáñttu foicá asé de, tuáñre fise fise sendar boibolla hodún, faní furai dibolla hodún, asé né nai ze? Tiya zar tar muillo. Duniyar mazé ki? Tuñí zibá óibo gobá azi, tuáñttu bekkissú faiya no tákok, tuáñttu zodi tiya asé de óile, tuáñr fise fise házar házar manúic guribolla toiyar né naki no ze? Mor muhtaram buzurg dusto, ó musolmanor jomaat ól, کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Aziya fura duniyair mazé guri só, tuáñre zettór mazé hóbor dibo, hóboror mazé ekkán rait táibolla, fura duniyair mazé lokkó lokkó tiya di, miliyon miliyon tiya di, kuthi kuthi tiya di, uggwá manúic toiyar gorí faro né só zai? Fariba né? Táibo né? Ar bibi táibo né? Baba táibo né? Mamma táibo né? Mor muhtaram buzurg dusto, Allar Rosule formar de, يتبع الميت ثلاثة. Manúic mara gile maincór fúañti tinnán ciz za bóle. Hoón ze? فيرجع اثنان. Diyan bek aái zagói. Diyan ki aái zagói? Wafes aái zagói. Ín ki? Fáñça ekkán niye dóbo. Honnán? Añár bafor hóbor kuríbolla fúañça ail haçi diyan no, gufálai diyan. Honnán niza de? Gufálai diyan, ó bazi ól. Aziya de asé duk gorí, mehénnot gorí hamaila de tiya. Aziya tuáñr meçi tulibolla bát há de galai banani zaibo. Kuñurore kurare bát de galani zaibo de. Allar Rosule formar de ín zaibo diya. Honni zaibo de? Ín zaibo, egena gucthí zaibo. Ke hoó ze? فيرجع اثنان, zaibo de tinnán, wapes diyan ai zaiboi. Egena gucthí, ma, baf, bái, bon, zun asún bekkún ai zaiboi. Dui lombor mazé asé tuáñr kissú mal zaibo, ekkán hára, ekkán sada kofonor hór. ويبقى واحد, tuáñr fúañti táibo de ekkán, yián óilde ki amol, yián óilde ki ze? عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہاں کہ اپنے فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ Duniyair mazé amol goríyore tuáñre tuñí behesti ola, jonnoti ola banaito saile faribá né no faribá ze? Zodi tuáñre tuñí zodi freedom soli, zeén mone soliyum, zikká mone óikka zaiyum, córiyot no mainnum, nomás no foijjum, beforda soliyum, zar baza dito hone, en hoi solot dóile jahannamot zaibolla kissú no laibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہاں کہ اپنے فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ Tóile mor muhtaram buzurg dustó, amol zaibo de, amol zaibo de, ki goró? Aziya amol goríbolla, aziya cómo asé né nai hoi no fari. Etolla zetónor mouka faiyó, kissú ki goró? Amol goró. Amol goró dóile Rosule formadde, القبر روضة من رياض الجنة. Amol zodi goró dóile, moronor fúañti fúañti tension sára zibon. Allar nobi formadde, moronor fúañti fúañti hoboror bútore zodi fanir bútore golai dileyó, meçir bútore golai dileyó, Allah jonnotor hestán banai dibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, zara bole amol gore, amol goriyol motor ottór mazé hoilla hucco bori soya. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, إن العبد المؤمن, ze maiyafua morotfua Kuranor de hádis mani, Allar de Allar Rosulor gari duniyaittú zaibo, إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Rosule formadde, ze maiyafua morotfua imanor de amol banaibi, maiyafua de morotfua ibar motor ottó óile, kiyór ottó óile ze? Motor ottó óibar agottú foran no zagói, uto cítani gora de zo. E thaimot bole Rosule formadde, نزلت إليه ملائكة من السماء. Asmanottú házar házar feresta ól bole fulor sóra loi, ek hátor mazé, معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة. Ek hátor mazé kúcbu jonnotor, ar ek hátor mazé jonnotor kofonor hóor loi, ibar muúntu bole aiyóre hoó de, ولا تخافوا. Ó bonda, no dhorais, hobor azab no dhorais, añára tor fúañti así. Hon hobo de, ar nek amole hure gilmane jonnotottú aiccé de rahamotor ferestaye, ولا تخافوا, no dhorais, ولا تحزنوا, ocánti no óis, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Jonnot bole engori dahaibo, video dahaibo na. Ere zilla video dahá za ziya, illa jonnotore dahaibo. Ó bonda, nomaz foijjós de, ruza raikkós de, forda goijjós de, cámir hotá mainnós de, soya, وأبشروا, kúckhobori fúni lo, بالجنة التي كنتم توعدون. Mootore no dhorais, moronor fúañti fúañti ei jonnot iyanor baccá bonibi. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, jon duniyar zindigi sazaiba né, naki ahérator zindigi sazaiba? Ahérator zindigi zodi sazaito mone hoó de óile, diyan ham gora foribo. Allah saitto hoiyé din sára foribo, Allah goitto hoiyé din gora foribo. Farim né incállah? Allah goitto hoiyé din gora foribo, Allah saitto hoiyé din sára foribo. Allah añára beggúnore e hoiyé de foijjonto fottí ekzonore amol goríbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.